Salam. Oras madihita saluhutna. Hurian itu hatta. Na dibagas joroon nang dibagas tabi. Adrok suta mulai perpunguatar paritikion. Jumulo mahita martang yang dibagas rata martang yang nahom mahita pasato pungata tutuhata martang yang nahom mahita. Amin. Huria na hinaholongan itu hatta. Selamat hari Minggu madihita. Nunga masuk kita tu Minggu patuluhon duk Epifanias. Nunga di papatar debata anak na Tuhan Yesus Kristus tuhita. Ibana do si palua jala panondrang di asa malua saluhut bangso di bagasan holomon. Dohot na nilinggoman ni hamatean. Topik ni minggu ta sadarion madok tuhita. Asinirohan rebatado na paluahon. Ay marhite asinirohana di palua dohita sian nasa haholomon dohot hamatean. Tapangir masorata mamuji-muji bana ay asido rohana dihita mared de mahita. Marhite-hite goar di debata ama, dohot goar anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu di perbadia, nat mo palangit dohot tanoon. Amin. Say papotohonon mudo tuau, dalan hanguluan, gok dolas ni roha dia do panibuhim, akha sudungan ni roha do di siamunmu, saliling-liling na. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan. Nama dok mauliate mahami tuho. Ala di papatar ho dohot tu akan aso tumadda ho anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si maroham, saya payan madihami, rodi pinopernami berita nauli. Jala pararat matu saluhut bangso, asa bisar sodang nihasa ngapun mi, dohot diakana hudul dihaholomon. Dohot na nilingguman ni hamatean, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Saya
Tangion hamuma patit ni debata di minggu patuluhon du EPPNS on imana tersurat di Lukas onom ayat 36. Gabi para siroha mahamu songon amamu para sirohai ima sahatna atong rak magidogugu mahita tu siat Tuhan debata ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon na partu patitni. Amin. Tatapoti madosat tanagudangi todo panidebata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata hamanami pergugu nasuhatu dosan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahat dohami tubuh. Jaladang adong haporsiaon di begesan rohanami hian. Saluhut dohai manibil sian akadalanmu. Masai gudang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan di basam dohot asini roham. Sayunak paingot-ingot akadosa ni haposon nami. Dohot pangalausion nami sa ingot mahami hobartu asini roham dohot denggan di basam ala ni guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringa Tuhan sani dosa songonod do pakolongon di debata di Portibion pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganup na porsea di bana asa hangoluan sa liling-niling na di bana asa ngapon ma di debata na di gijang. Amen.
Hata di debata turut pistel di minggu patuluhon dung epipanas sadarion. Tersurat di Markus sada mamuka Maisian ayat 1 ayat 20. Markus sada ayat 1 ayat 20 tajahama margati soring. Alai dung dihurukon si Yohanes Roma Yesus tulua Galilea majami tahun berita nauli ni debata. Nunga dapat tikina, nunga songgok harajau ni debata, paubahamu marohamuna, jala haporsai hamu barita nauli. Dungi di nama dalani ibadah di topin ni tau Galilea, dida masih Simon doh si Andreas dongan nasa amat dongan sama ni si Simon, nasu mapakko jala tu taui, ai pajala do nasida. Jadi didok Yesus matu nasida, ihuton hamu ahu, bahenok kudo hamu si jala jolma. Pitor ditarikon nasida ma jalai, laos mangihutton ibana. Diida masih Jakobus, alani si Zebedeus, dohot si Yohanes, dongan nasa amai, di bagasan parau donang nasida, pature-turehon jalan nasida. Dungi manigo di jauh manasida, gabi ditarikon nasida ma amanasida, si Zebedeus nadi parawi perap dohot akka anak gajianna, laos rodo nasida mangihutton ibana, ima sahakna. Martua ma karena tumangion hatan di debata jalan nau piausa. Amin. Taha tidak ko mahaporsiatay, songon na hinatidak ko ndongata sa haporsiaon di sadok portibion, ra mahitamadok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, naat mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak debata Jehovah na sasaday. Iman na tubuhon ni si Maria, nagabi-gabi sa ton porbadia, andorak sobuhan. Ida tu hatta nagmaon na birnit di panghuan di salat. Namay terpajal do ibana di habinor silang. Na tuat manator di tanom. Na mula mangulu di hari patuluhon. Na manaik tu surgo lahun dul siya mo debata Jehovah amanay pargogo na suatu dosani di simay banay pa mulak sugo tanoon mangumilat na mangulu dohot na mate. Au porseari di porbadia jaladok sada huria na badia. Huria to pana Kristen akan na badia. Dohot dia isaan dosa. Dohot dia tayo naman dok. Mula mangulo sugot day ni alat na mate. Dohot dia nguluan na surasuda. Amin.
horas madita saluhna. Damang dainang songoni remaja naposo nani hawalangi hami yang di bagas joro songoni nang di bagas tabe tatangihon ma titing namasa dihita di bagasan mingguan. Torok ni per minggu boy mata bereng na di acara ta. Na paduahon tikting na sorang. Di basa-basa hot huata dosa dana bawa di keluarga SRP Marbon baru nenggolan ima di hari Rabu tanggal 10 Januari 2020 sada hipas dodak danaki songoninang na torasna na patuluhon parmingguan huria di waktu new normal di hari Minggu tanggal 31 Januari 2020 sada di patupa huriatado parmingguan songona somal ima pukul 8:30 sahatu sia 30 wib nama dohoti wek maranata dohot wek estomihi di patupado live streaming tu jemaat na seboi marpungu tu gereja alani situasi kesehatan noeng pukul 10:30 sahatu 10 sada 30 wib ima nama dohoti wek Bethesda dohot wek Saudi. Napapaton pertangyangan wek. Di hari Rabu tanggal 3 Februari 2020 sada naneng ro patu paun di huriatama pamuhai pertangyangan ima wek pertangyangan wek masuk pukul 10 sia wib maringana di Bagajoroon. Jala di patupa do live streaming turuas ni huria nasuboi madohoti pertanyaan ala protokol kesehatan. Napalimahon himbauan seksi kesehatan. Himbauan kepada seluruh jemaat HKBP Jeruju agar tetap mengikuti protokol kesehatan saat beribadah di gereja ini. Antara lain wajib cuci tangan, wajib memakai masker selama ibadah dan di lingkungan gereja, wajib mengukur suhu tubuh dan tetap menjaga jarak. Jemaat kurang sehat, yaitu dalam keadaan flu, batuk, demam, kurang enak badan, dan penyakit rawan COVID diharapkan mengikuti ibadah dengan live streaming. Napa-nopon si banon ditangyakta, naperjolo ima hala inang, Nyonya Abarita baru silain rawat COVID di Jakarta. Napa duahon hala amang opung Deborah Doli. Manang BS Tambunan rawat di rumah sakit Antonius. Napa tuluhon hala amang situa ahu tapea rawat di rumah. Napa pituhon laporan pertanggungjawaban Natal. Marhite tiktingon pinangidohoma asa ganup kategorial ima sekolah minggu remaja naposo ama pasahaton laporan pertanggungjawaban Natal na pinatupa di bulan Desember 2020 nasalpo di pasaha mai tuhuria. Napawaluhon hari ulang tahun. Majelis Dohot Ruas Nihuria pasahaton selamat merayakan hari ulang tahun kelahiran dan pernikahan Turuas Nihuria tanah berulang tahun di Minggon. Ima mulai tanggal 24 Januari sahatu tanggal 30 Januari 2020 sada. Nas pepingbing sada Korintus sada ayat 10 sia tajah habima di bagas tabe. Tabereng ma titik parhepengon dohot pengeluaran songoni nang pelian perbingguan di keadaan live streaming. Songoni ma tikting pakobasion parhepengon ni huriata di saminggon. Dohot akan anaeng siobasan tu minggu naroon. Maulate dia katangiang partisipasi dukungan di sude program huria. Saya ditupai Tuhani manasa pikiran gogo dohot pabahenata tu huriana. Ganup mahita maneng nyakon nasa pakobasion di huria tu minggon. Asature merdalan baik sangap ni guarni tuhatta. Maulate ma di Tuhani. Amin.
Kami ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Iman na mga ramo ti roha ng pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras madihita. Hata ni Tuhata o jahan jamita. Di minggu sadaryon. Tersurat ma siyan buku Jona bidutulu. Ayat sada ro di ayat na pasapuluhon. Ujaha madihita songonom ma hatana. Dungi Roma muse hata ni Jehovah tu si Jona padua halihon. Songonon. Borhat maholao tu Ninive. Huta naboloni. Jala tiktikon tu si tikting. Si pabuahokku tuho. Jadi borhat ma si Jona lao tu Ninive. Obar tu hatani Jehovah. Alai huta nabolonido yanggo Ninive di joloni debata. Par toluarian merdalan labasna. Dungi dibuka si Jona ma merdalan di bagasan hutai parsadarian. Jala martikting maibana madok. 40 ari nari nama. Jadi marongrong ma Ninive. Jadi porsia ma akajolmai isi ni Ninive i di debata. Jala ditiktikon madokon merpuasa sedari. Jala marulos hori nasida sian halak nama gudang rodi namemet. Dungi sahat ma hatani raja ni Ninive. Jadi hehe ma ibana sian habang sana. Jala diosari pahianna hian sian dagingna. Jala martujukon hori ibana. Jala hudul tu sirabun. Dungi disuruh rajaima martikting pabuahon tu bagasan Ninive. Songonondo tikting ni rajai. Dohot donganna akka nasangap. Nang jolma dohot pinahan. Tole lobu dohot biru-biru. Dang jadi madai agia aha. Dang jadi manggagat. Aik pe dang jadi inumona. Ikon marulos hori jolma nang pinahan. Jala goguan nabi juju tu debata. Jala ganub jolma ikon mulak sian dalanna narwai. Dohot sian hatudusan na niulani tangan nasida. Ise ubotosa anggiat tung marpangulahi. Jala sol-solan ni debata rohana. Jala mulak ibana sian parpiar ni rimasna asa unang mago ita. Jadi dung di ida debata pambahenan nasida na mulaki nasida sian dalan nasida akan arwai gabe di sol-sol debata rohana taringot tu hamagoan ni lubba-lubbana bahenonna hian tu nasida gabe dang saut di bain. Ola nido sa ne turpukta. Huria na di haolongan nitu atta. Molo adong sada persurota manang natu gelengta. Alai dang diulahon. Sahali taju songon na labok dope suarata. 2 hali ngamulai be naik tekanan suara. 3 hali ngaulo be jolo jongjong jalai jupai.
muruk. Molo di jauh hita maneng hita maju dang ditangihon. Boido dang muruk suara alai rasa perasaan, ada rasa kecewa. Di jauh dang ditangihon HP isi ibana. Sedangkan holan martelepon pe hita dang diangkat kecewa hita. Songonima na niadopan ni debata maradopon si Jonaon. Di jauh debata ibana dang nasok ulo mabaritahon barita nauli. Alay dang ulo ibana haruar sian Israel. Sian bangsona mabaritahon barita nauli tu Ninive. Alay pikiri ibana dang adong hadomuan ni tu bangsa Israel. Marhuai kon barita honok ku barita nauli tu si. Jadi ibarat nuaingon itolak mai, itolak eskana, ada ngulau ni. Marhite-hite ima berengota, rode mata dibayan pangujunon tu ibana. Alan naung binagabagahon ni debata ikut jadi dosa luhut nai. Dang boi gabe hobartu lomo-romo ni rohani jolma. Diju si Jona Muse marhite-hite uhuman ima nama dawu parauna di nama larikan diri bana gabe ipangan ihan imana ikan sampai tuluari tulu borngin lelengna alani penolakan maberitahon barita nauli alai dukoni adong di imana pertobatan olo ibana disuruh Tuhani. Gabi asir rohani debata di ibana. Gabi boy mamuse ibana mangulahon na diturpuk taon. Ima di ayat na perjoloi dungiro mamuse hatani Jehovah tu si Jona padua halihon. Na perjoloi naking ditolak sonari padua halihon. Baritahon ma paruhuman borhat maho. Tuh tai tik-tik komadisi. Pabuama si paboto honok kutuho. Imana king uhuman 40 ari nai nama lelengna nenipe. Molodang berubah nasida. Marongrong ma hutan nenipe. Kata marongrong bukan hanya bencana maneng na gempa, tapi marongrong digulung tangoi jolmai dibagas. Marongrong berarti longsor ditanom tanoi hutai. Dohot seluhutna isina imana ni igil maneng na dibaritahon ni si Jona bahenon ni Jehovah tunasida molo so marhamu baon. Dibaritahon saluhun nai obartulomo ni rohani debata. Jadi marhite-hite trupukta dia sada saat roai opat nang dipaingot mahita. Molo dipaingot hata ni debata hita. Tatangihon ma. Taulahon ma. Tauluy ma unang hita manulak molotumpe terganggu keberadaan ta alani hata ni debata tatangihom ma molotumpe gabe moru pada ramata keuntungan ta sian akka usahata alana nang mangulahon hata ni debata taulahom ma ay disido hanguluan. Unang holan na hobar-hobar turo hatai tabigi hatani debata.
Jangan hanya yang enak-enak kita dengarkan firman Tuhan. Kita iakan firman Tuhan. Ketika kita dikatakan akan masuk ke surga, langsung kita iakan firman Tuhan. Tapi ketika firman Tuhan menggigil, meminta kita supaya berubah dari salah satu sikap, kita tidak mau. Nah, itu bukan orang Kristen yang sejati. Tapi yang diinginkan firman Tuhan dari ayat 1 sampai ayat 4, apapun yang diberitakan, yang diinginkan oleh firman Tuhan dari kehidupan kita, yang dinasehati oleh firman Tuhan di dalam kehidupan kita. Walaupun tadi saya ingatkan, itu akan mengurangi rasa hormat, mengurangi juga keuntungan dan yang lain-lainnya. Tapi ingatlah, lakukanlah firman Tuhan. Dalam ayat 5 sampai ayat 10, kita akan masuk dengan kehidupan orang Ninive setelah diberitakan firman Tuhan oleh Jona. Apa yang terjadi? Jadi porsiama akazolmai. Itu titiknya. Mereka percaya Tuhan akan menghukum kita. Mereka kembali percaya bahwa Tuhan itu akan marah dengan sikap kita selama ini. Jadi sehingga mereka itu membuat pertobatan di dalam kehidupannya. Di mana king marhite-hite ditik-tik kon madok marpuasa. Marpuasa sadari. Itu artinya mengingat kembali kuasa Allah. Mengingat kembali silehon di debata. Tidak ada rupanya yang hidup dari dirinya sendiri. Maka mereka berpuasa. Malena sida. Dungi boto nasida mah. Dang mangulu HP siat diriku. Ikemangat doau. Dari mana makanan ini? Dari ciptaan Tuhan. Itulah yang mengingatkan mereka dari puasa. Marpuasa nasida. Diingatkan kembali, kamu tidak akan hidup kalau tidak tergantung kepada ciptaan Allah itu sendiri. Itu alana nasida berpuasa. Paingoton nasida dingoluna. Sian na memet saha ro dinama godang. Jala marulos hori, tatanda do hori. Jadi ketika orang Batak mengatakan aina marhua hamunat tuari, marhori-hori ding-ding ba nenda. Berarti ada hubungannya dengan dinding. Dinding apa? Dinding papan tentunya, bukan dinding yang semen. Jadi dulu orang Batak membuat rumahnya itu dari papan. Ipe dot singso tangan doi, gergaji tangan, gotong royong. Jadi bukan seperti papan yang sekarang ini. Di dalam rata, di luar juga rata. Bukan seperti itu. Tapi dinding orang Batak dulu di dalam rata, di luarnya glunduk-glunduk. Lau di sido petong kulit nai, imana ridok na hori. Jadi sehingga orang Batak mengatakan marhori-hori dinding, itu artinya masih berbicara di luar dari adat. Berbicara di rencana, bukan masuk kepada yang lain-lainnya. Itu artinya hori-hori dinding. Maka itu hanya hubungan antara calon mertua atau natoras. Berbicara, waduh harua. Baru penon masuk tuh namarhata pudus saut. Jadi marhite-hite mah hori-hori dinding. Songoni mah lak-lak. Lebih jelas lak-lak. Kulit hau, kulit kayu. Semua orang melepaskan bajunya, lalu mereka memakai baju dari kulit kayu. Songon opung tanah jolo, tikiswarong dope kainon, tikiswarong dope mertunun, sudina memakai lak-lak, do tulis ape
dilak-lak do tulis. Do baju nape lau ido. Aka lakak nihawi, kulit kayu yang besar-besar dibuat jadi baju. Jadi nasi nape songoni halak ninipe membuat demikian marpuasa nisida bukan hanya makanan, bukan hanya minuman, tetapi pakaiannya juga dilepaskan. Bahwa semua ini membuat saya sombong. Semua ini yang lengket di dalam tubuh saya ini hanya membuat saya berdosa. Songon itu dah. Molo songon na baga bajuta, baitur nerajina kita lau tu pesta. Asa songon na di bereng dongani, akan ada keinginan sombong. Ketika ada sesuatu yang baru dengan kita, kita juga kadang-kadang lupa kita agak sedikit pamer-pamerkan. Baik itu di Facebook dan yang lain-lainnya. Misalnya mobil baru, langsung cek foto. Seperti pimpinan Eporus. Biar kamu di Facebooki, adong jemaat memberikan mobil baru kepada Eporus terpilih noai, ipoto, trak. Setelah dipoto menjadi serapan publik. Setelah serapan publik menjadi berdosa. Ada yang berdosa, ada yang memuji, ada yang lain-lainnya. Demikianlah kehidupan ini. Songonima nang Ninive. Nasida menitikon, mari kita lepaskan semua ini yang membuat kita berdosa. Menjadi satu dinas, satu perasaan. Nah harati rongitnya nih mana yang nyamuk, sudah dia harati nyamuk. Jadi tidak ada di mereka lagi kesombongan. Semua sama standarnya dan hidup tergantung kepada alam. Hidup tergantung kepada kayu ciptaan Tuhan. Bukan lagi bermakai jubah atau pakaian atau jas-jas yang cantik-cantik itu. Sudina sidang berpuasa. Tapi bukan hanya perilaku begitu saja. Toh emang tabuk kamak dan pola buai. Asa salpu ima uhuman ni debata. Bukan hanya itu, tapi dari hati yang dari dalam, hati dan naporsea, pikiran naporsea, roh naporsea, mari kita ingat lagi kembali. Kuasa Tuhan kita, kuasa Allah itu. Dari situlah Allah melihat mereka benar-benar bertobat. Sehingga apa yang terjadi, Tuhan tidak jadi menghukum mereka. Dan jadi dihukum debatana sida ala muba rohana sian na soporseahian gabe pangalahoni na porsea na mangolu di narwaihian gabe mangolu di hatiuron. Jadi hita akahala Kristen merhiti-hiti ayat 5 1 ayat 10 dipaingot mahita. Jangan sombong dengan apa yang kita punya. Jangan menjadi itu membuat kita jauh dari Tuhan. Tetapi marilah kita pakai segala apa yang ada kita punya menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Jangan karena dunia ini jadi lupa kuasa Tuhan. Karena apa? Karena hidup ini bukan hanya di dunia ini. Bukan hanya materi. Tetapi kehidupan yang baru akan diberikan Tuhan. Yaitu kehidupan yang kekal. Tusi holan asini rohana do boy hitamian tusi. Jadi marhite-hite trupuk tom sah mahita tu topi minggu. Asini rohani debatado napaluahon. Tuhan itu adalah baik kepada orang-orang yang mengakui kesalahannya, yang mengakui dosanya. Datanglah kepada Tuhan, berubahlah, Tuhan akan memberikan sukacita yang lebih di dalam kehidupan kita. Bukan hanya kehidupan dunia ini, tetapi kehidupan sukacita yang percaya kepadanya, yaitu kehidupan yang kekal. Kesanalah kita dipanggil
oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Senantiasa hidup di dalam panggilan Tuhan, kesucian Tuhan, dan hidup di dalam firman-Nya setiap waktu dan setiap lili-lili kehidupan kita masing-masing. Amin. Martangiang mahita. Tuan Jehovah Debata amanami, namarha bangsa di Banua Gijang, di pakulingi hodo hami Tuhan, sian hatam di bagasan sadarion, ima paingoton hami, asa say toktong hami mardalan, di dalan pajuwamu, ay naung nijum do hami marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, sibuan hatiuron, sibuan hasitongan, di tonga-tonga ni portibion, asa anggiat lam mangarerak, harajamu di hasyanganon, Tuhan Jehovah Debata amanami, Tuhoma hami marpangusadean, dinamasa di hami akka pergumulan-pergumulan, ganup marsada-sada di ruas ni huriam noaing, asa homa nama nugu-nugu hami, ala huboto hami, saitu gomudu hami, tuhatiuron. Tuan Jehovah Debata amanami, di paingot hatam nang hami di bagasa tikyon, asa hupake hami, daging todinami, hartanami, saluhut nana adong di hami, gabi hasangapon di guarmu, gabi pasu-pasu tulian portibion. Tuan Jehovah Debata amanami, hubege hamido marhiti-hiti tikting sadarion, ima namar sahid, hala inang boru selain. Tutu Tuhan persahiton nasida, ima persahiton COVID-10 sia, noaing nasida dirawat di Jakarta. Tuhan Jehovah Debata amanami, tuhodo hami marhaporusan, tung lehom matuina nami hamalumon, asabuy nasida mulak tuingananon, pajupang do akka keluarga nasida dot hami be di bagas rohmon, memuji pasang guarmu nabadiyai. Nang aman nami hala amang tambunan, opu Debora duli, na di bagasan minggu naung hudalani hamyon, na mengadupi persahiton nasida, jala dia operasi, Tuhan pamalum ma amanami asanggiat boy dope payuti-hut akka pinoparna pasahaton hatam akka poda nauli nadinggan songoninang naposom amang situa hutapea naong mangadopi operasi hubege hami baritai omale Tuhan na papatehon hamadumon tu amanami asanggiat lam torang panonggorna si malolongna mernida akka jadi-jadiamu di hasyanganon dohot majaha akka hatam asanggiat oleh Tuhan teruli nasida marhite-hite asini roham nang hami pe ruas ni huriam nasuboy hubilangi hami akka parsahiton nami be tutu Tuhan tuhodo hami marapurusan tung pamalum mahami sian sahit nami be jala padau sian hami ima parmaraan na masa nuaing panahit di portibion ima virus corona siroham Tuhan palua hami sian saluhut nai alahu boto hami hodo para siroha natuk paluahon hami hobar tu hatam di bagasan minggu sadarion asiroham ali Jehovah tangihom mahami marihitu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari demahita. Roham
Datangi akoma piliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Oro haroruan ni salut silehon-lehon na dinggan. Donasaw libasa na mauliutus. Upasat tami masanalahom itu hami pilihan nami tuho. Sejalom may gabiwa na husus di jolom. Pasu-pasu majala ramoti. Asa parahasyang hami pilihanon pati buluhon harajammo. Di tonga-tonga ni huriam dahot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam tadahami gudang ni silihon-lihom itu hami. Asalam girgir hami mandok moliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman nami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajamo, say South ma laman roham di banua tongon songod na di banua gijang, leham matuhami seronohang uluan siapari, say samadosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami tugion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asirohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasorhom madamena tutodi munabi. Oras madihita.